Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanur rahim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhiril anbiya wal mursalin. Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena dengan takdirnya kita bisa melangkahkan kaki kita semua ke masjid ini, dan kita harus yakin dengan hadis yang dinyatakan oleh Rasulullah, majalasa qaumun majlisan yazkurunallaha fi humul malaikatu wa ghasiyatuhumur rahmatu wa nazalat fihimul sakinatu wa zakarullaha fihim biman indahu. Kata Rasulullah, barang siapa yang duduk di satu majlis seperti kita sekarang di masjid, yazkurunallaha fi, di mana di dalam majlis tersebut disebut yazkurunallaha fi, disebut nama-nama Allah. Hafatzhumul malaikatu, maka dia akan dikelilingi oleh malaikat. Wa ghasyiyatuhumur rahmatu, dan akan dituruni rahmat. Nazalat fihimus sakinah, akan diturunkan sakinah. Wa zakarullaha fiman indahu, dan Allah akan menulis atau akan menyebutnya di antara orang-orang yang dekat kepada dirinya. Alhamdulillah Bu, kita masih bisa melangkahkan kaki ke masjid ini. Ini tiada lain adalah takdir dari Allah ya. Kemudian Bu, kita bisa merasakan dalam kehidupan ini Bu, yang namanya kehidupan manusia itu kita mengalami tahapan-tahapan ya Bu. Dari mulai bayi, anak-anak, remaja, dewasa, bahkan sampai kakek-kakek, nenek-nenek. Walaupun ada juga Bu yang belum sempat mengalami usia nenek-nenek atau kakek-kakek, dia sudah meninggal. Bahkan ada anak yang sudah meninggal ketika di dalam kandungan, ketika masih bayi, ketika masih remaja. Itulah takdir Allah. Kita semua mengalaminya. Nah, oleh karena itu kita harus ingat ya Bu, bahwa kehidupan kita di dunia ini tidak ada yang abadi. Jadi kehidupan kita di dunia ini bukan milik kita Bu ya. Jangan ada orang yang merasa bangga, merasa sombong ya dengan sesuatu yang dimilikinya, baik itu anak, jabatan, harta gitu ya. Dia merasa sombong bahwa dialah yang paling memiliki. Tidak layak seseorang menyombongkan diri. Kenapa? Karena dalam kehidupan ini semuanya tidak ada yang abadi. Semuanya adalah milik Allah. Hari ini Bu, sebagaimana dinyatakan dalam Al-Quran, surat Al-Hadid ayat 7. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fi falladzina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Berimanlah kamu kepada Allah dan Rasulnya, dan infakkanlah di jalan Allah sebagian dari harta yang Dia telah menjadikan kamu sebagai penguasanya sementara. Maka orang-orang yang beriman di antara kamu dan menginfakkan hartanya di jalan Allah memperoleh pahala yang besar. Di dalam ayat ini Bu, ada kalimat mimma ja'alakum mustakhlafina fi. Artinya Allah menjadikan kamu menguasainya, mustakhlafina fi,
menguasainya sementara. Jadi ibu-ibu yang hadir sekarang, saya yakin dulu ibu-ibu masih muda ya Bu. Ibu tujuh-tujuh si gaya nanya Bu. Kita semua dulu masih muda ya Bu. Kulit kita masih kenceng gitu. Tubuh kita masih kuat ya. Bahkan ibu-ibu mungkin ketika masih mudanya ada yang jadi bintang. Di sekolahna aya nu janten bintang, aya nu janten non Bu cover gitu ya. Semacam ini Bu di lembah apa di majalah cover girl. Cover girl gitu ya, karena masih gadis, masih kencang, masih cantik gitu ya. Nah, kalau kita perhatikan sekarang Bu, masih cantik ya Bu. Masih cantik dah perempuan, tidak jadi cakep ya gitu. Ya kita rasakan Bu, kulit yang dulunya masih seger sekarang keriput Bu, tos keluar ya, ya sing kuring tah. Mun dipoto teh cing eta. Dia kencing di hilangkan diedit ieu na tong keriput gitu ya. Gigi yang asalnya penuh sekarang sudah berkurang ya. Tubuh yang asalnya tegar sekarang tos sagala karaos. Nabe Bu Erna bade tati. Saya Bu bade tati ya gitu. Nah, ini menunjukkan bahwa apa yang ada pada diri kita, apa yang kita miliki, tidak ada yang abadi ya. Tidak ada yang abadi. Kenapa? Karena Allah menjadikannya mustakhlafina fih, hanya sementara. Hanya sementara kita miliki. Nah, kemudian anggota keluarga yang tadinya kumpul semua masih lengkap, tiba-tiba ada yang meninggal. Nah, di sini kita harus mau menerima ya. Kita harus sadar bahwa di dalam kehidupan ini semuanya tidak ada yang abadi ya. Semuanya bukan milik kita gitu. Nah, makanya di dalam ayat yang barusan dibacakan, Quran surat Al-Baqarah ayat 284, Allah menyatakan lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Bagi Allah lah segala yang ada di langit dan segala yang ada di bumi. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah. Dan apapun yang kalian sembunyikan atau kalian tampakkan, Allah akan menghisabnya. Fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Allah akan akan mengampuni siapa yang Dia kehendaki dan akan mengazab siapa yang Dia kehendaki. Wallahu ala kulli syai'in qadir, dan Allah atas segala sesuatu maha kuasa ya. Nah itu, jadi dari ayat yang pertama Allah menjadikan segala sesuatu yang ada di dalam genggaman tangan kita ini mustakhlafina fi, hanya sementara. Falladzina amanu minkum wa anfaqu walladzina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Kata Allah, dan orang-orang yang beriman kemudian menggunakan apa yang Allah titipkan sementara pada diri kita ini di jalan kebaikan, maka Allah akan memberikan ajrun kabir, pahala yang besar gitu ya. Jadi sekali lagi, apapun yang ada pada diri kita itu tidak akan abadi, akan kembali kepada sang pemiliknya. Apabila kita memanfaatkan kenikmatan yang Allah berikan kepada diri kita di jalan kebaikan, kita harus yakin bahwa Allah akan memberi pahala yang besar. Nah, kemudian dalam ayat yang kedua tadi Allah menyatakan bahwa milik Allah
segala apa yang ada di langit maupun di bumi. Kita tidak memiliki apapun, semuanya milik Allah. Terus Bu, orang mangan sementara dipaparin harta nu seueur, itu hanya sementara di dunia saja, ya. Bukan milik kita, ya. Bukan milik kita, itu milik Allah. Makanya kita harus mau menginfakkannya atau memberikannya, menjalankannya di jalan yang diridhoi oleh Allah. Supaya apa? Supaya kita mendapat pahala, gitu. Kemudian di sini ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah. Apapun yang ada di dalam diri kalian, apabila kalian tampakkan, perlihatkan, atau kalian sembunyikan, maka Allah akan menghisabnya. Maksudnya begini Bu, tidak ada rahasia sama sekali bagi Allah. Matak dina Quran surat nonton teh surat Mujadilah Bu. Mujadilah ayat 7 di sini dinyatakan ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ya kapungkur Bu, nu sakala di pasantren Bu. Dinanan ieu. Wala najwa min dalik min salasatin illa huwa rabi'uhum. Dan tidak ada pembicaraan rahasia di kalangan 3 orang kecuali Allah yang keempat. Tidak ada pembicaraan di kalangan 5 orang kecuali Allah yang keenam. Atau lebih dari itu, atau lebih sedikit dari itu, atau lebih banyak. Maka Allah berada di mana saja kamu berada. Ini teh Bu ditanamkan kepada santri setiap beat Bu, namanya beat ya di kampungku zaman Pajagalan pasantren. Beat unggal enjing, ieu teh unggal kemis. Ieu teh masuk dalam dalam naskah beat. Jadi menanamkan akidah kepada anak-anak supaya mereka merasa yakin bahwa mereka dilihat oleh Allah. Tidak ada rahasia di antara manusia. Jadi ibu-ibu jangan punya anggapan kalau ibu punya rahasia misalnya, Bu Berna, Bu Yati, Bu Nining nya, ya ngan urang hungkul tiluannya no apal, kade tong bocor. Ngan urang hungkul tiluan no apal. Aya Allah nu kaopat. Ya, dia suka lupa bahwa ada Allah yang keempatnya. Gitu. Jadi jangan ada rahasia di antara kita, gitu, Bu. Kenapa? Karena Allah Maha mengetahui, Allah ada di mana, gitu ya. Nah itu yang dimaksud dengan bahwa lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa antubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Allah akan mengampuni kepada siapa saja yang merasa bertobat dari perbuatan yang seperti tadi, ya. Dia punya rahasia, kemudian dia mengatakan ini rahasia kita saja, tidak ada yang lain yang tahu. Padahal Allah Maha tahu. Allah yang keempat, Allah yang kelima, Allah yang keenam, gitu ya. Maka apabila dia merasa bahwa itu perbuatan salah, Allah akan mengampuni kepada dirinya. Wa yu'adzibu may yasha, dan Allah pun akan mengazab kepada siapa saja yang masih bersikukuh dengan kelakuan yang seperti barusan. Lain menurut orang pokoknya mah jempek pokoknya mah. Nah, itu Allah akan mengazab mereka. Wallahu ala kulli syai'in qadir, dan Allah Maha mengetahui, Maha kuasa atas segala sesuatu. Tah eta Bu, yakin bahwa kita tidak memiliki rahasia, bahwa apa yang ada pada genggaman kita itu hanya sementara, ya. Jadi kehidupan di dunia ini hanya sementara, ya. Hanya sementara saja. Baik yang punya harta banyak, baik yang punya ilmu banyak, baik yang punya jabatan, gitu ya,
atau punya kedudukan itu hanya sementara. Dan Allah akan meminta pertanggungjawaban. Yuhasibukum bihillah. Allah akan menghisabnya gitu. Nah, sudah yakin ya Bu? Apa yang ada dalam diri kita tidak kita miliki, tapi Allah yang Maha memiliki. Nah, sekarang bagaimana konsekuensinya kalau kita punya keyakinan bahwa hidup ini bukan milik kita, tapi milik yang pencipta, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka di sini ada 5 konsekuensi, Bu, yang harus kita lakukan. Yang pertama, kalau kita yakin bahwa hidup ini bukan milik kita, maka konsekuensinya yang pertama harus mengembalikan semua hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita harus mengembalikan semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Hal ini sebagaimana di dalam Quran surat Al-Baqarah ayat 155 sampai ayat 157. Wala nabluwannakum bisyai'im minal khauf wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfus was samarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim shalawatum mir rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Wala nabluwannakum, dan kami pasti akan menguji kalian bisyai'im minal khauf, dengan sedikit ketakutan, walju kelaparan, wa naqsim minal amwali, dan kekurangan harta, wal anfusi dan jiwa, was samarati dan buah-buahan. Wa basyiris sabirin, dan sampaikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Alladzina idza asabathum musibatun, yaitu orang-orang yang apabila ditimpa musibah, qalu, mereka berkata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami milik Allah dan kepadanya lah kami kembali. Ulaika alaihim sholawatu mir rabbihim, mereka itulah yang akan memperoleh ampunan, warahmah dan rahmat dari Tuhannya. Wa ulaika humul muhtadun, dan mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk. Nah, kumaha Bu menafsirkan atau maksud dari ayat yang pertama ini? Di dalam ayat ini dinyatakan bahwa manusia akan diuji Bu oleh Allah, ya. Kehidupan kita akan senantiasa penuh dengan ujian-ujian. Baik itu ujian dengan kebaikan ataupun ujian dengan kejelekan, ya. Seringkali orang tidak merasa diuji manakala diberi oleh Allah kebaikan-kebaikan, ya. Dia merasa tidak diuji. Tapi manakala mendapatkan kejelekan atau musibah-musibah, dia baru sadar bahwa dia sedang diuji oleh Allah. Yang namanya ujian, Bu, ujian itu bisa dari anak, bisa dari pasangan suami atau istri, bisa dari mertua misalnya, atau yang keempat bisa dari penyakit. Misalnya ibu punya anak nate gitu bader. Iya, anaknya nakal gitu ya, sampai ibu pusing kepala mikiran eta budak, ya. Lantaran pokoknya dia berbuat segala macam. Ibu harus sabar. Ibu jangan putus asa, karena anak tersebut bagi ibu merupakan ujian. Ada suatu keluarga yang salah seorang anaknya dia sudah tua, Bu, tapi dia masih melakukan perbuatan-perbuatan dosa, ya. Adik-adiknya jadi
ingin mengingatkan, gimana ini si kakak kok terus masih berbuat dosa seperti itu. Tapi mereka khawatir, sieun da apal adatna gede ambek gitu. Namun digenggereukeun pasti ngambek. Akhirnya gimana, rempuk, akhirnya ya suruh aja kakak yang nomor 2, dia lebih kalem gitu. Jangan dirempuk, karena kalau dirempuk dia nanti malu kemudian ngambek gitu ya. Akhirnya diutuslah si kakak yang nomor 2 untuk menasehati kakak yang pertama tersebut. Kelakuan si kakak yang pertama ini, ya Allah, itu sangat memalukan. Bukan hanya memalukan dirinya sendiri, tapi juga memalukan anggota keluarga atau keluarga besarnya. Adik-adiknya sudah merasa malu, Bu, kalau lewat ke daerahnya, para tetangga sudah pada tahu kelakuan si kakak tersebut. Jadi malu. Nah, ini bagaimana cara menghentikan perbuatan si kakak tersebut? Akhirnya runding dan akhirnya mengutus kakak yang nomor 2 untuk menasehatinya. Itu anak, ujian dari anak ya, yang mana akan membawa nama baik keluarga tercoreng. Atau ada yang diuji dengan pasangannya, Bu. Ibu gaduh caroge Ibu bagus. Aya nu diuji, Bu, ku carogena. Carogena teh goreng adat, teu didamel, tara ibadah. Pokona saking anu bubututan aya di carogena ya. Aya di diri carogena. Ibu upami mayunan carogen nu kitu, Ibu, eta ujian kedah kumaha? Kedah sabar, bari teras ngemutan gitu ya. Yang penting kita ada ikhtiar, Bu. Jadi ulah geus bae karep aku madinya. Nah, ulah gitu. Terus kita mengingatkan supaya dia menjadi sadar ya. Ada kemungkinan kita ketika mengingatkan kepada dirinya, mungkin dia tidak berubah. Dugi ka urangna maot misalnya, Bu. Urang sebagai istrinya meninggal. Kemudian si suaminya nikah lagi. Ari tos nikah deui, Bu, jadi bageun. Eta akibat doa ti saha, Bu? Doa ti nu pertama atau napi ti nu kadua? Ti nu pertama, Bu, aya ya. Aya jasa nu pertama oge. Mungkin sadarnya baru setelah menikah lagi dengan yang kedua. Eta, Bu, anu model kitu ya, diuji ku carogena. Ayeuna putrana bager, carogena bager. Mertuana, Bu. Aya pun gaduh mertua. Mertuanya cerewer pokona mah sing penting gaduh tatanggi, Bu, rerencangan mertuana teh kitu. Ya Allah, menta beas namun deh. Lamun teu dibere ngambek pira oge sia menta beas, namun itu mere. Padahal kan si anaknya sendiri dia miskin gitu ya, pas-pasan. Bagaimana mungkin mau ngasih ke ibunya gitu ya. Karena tidak pernah dikasih, akhirnya ngambil, Bu. Dia berani ngambil harta punya anaknya. Nu kitu, Bu, mertua. Tah, eta teh ujian ya, ujian bagi kita. Mertua bager, terus diuji ku penyakit, Bu. Penyakit tiba baheula tos sabaraha tahunnya nikah nepi istri nate gaduh penyakit rorombeheun. Rorombeheun penyakit, Bu. Penyakit rorombeheun sanesina sampean hungkulnya, Bu, aya nu dina panangan ya, Bu, gitu. Eta teh penyakit ya. Dugi ka nu namina kaos kaki teu boleh jebol. Hambur kaos kaki. Dugi ka carogena barabak, Bu, sampeana karena gasrek ku istrina. Eta teh ujian, Bu. Ujian kanggo dirina ya. Upami aya di antawis urang anu ngarandapan rorombeheun tah. Urang kedah berobat, Bu, berobatna kumaha rorombeheun? Da biasana, Bu, nu namina rorombeheun mah sanes penyakit fisik hungkul eta teh ya. Aya penyakit psikis gitu. Sim kuring gaduh rerencangan kapungkur keur sakola keur gadis ieu teh, Bu. Duh mun sasana teh isinen kieu we. Sampean kantenan panangan kitu.
ari tos keluar sekolah teras nikah damang Bu, damang alhamdulillah damang pananganan terorombeheun deui sampena terorombeheun deui. Jadi ternyata rorombeheun teh lantaran hayang nikah. Pas nikah mah damang gitu nya. Aya Bu nu model gitu. Teh eta Bu ujian-ujian anu baris karandapan ku urang ya. Nalika urang hirup di alam dunia. Upami urang ngarandapan ujian tadi dia saur Allah alladzina idza asabathum musibatun qalu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Urang kedah mengembalikeun eta kajantenan atanapi ujian anu aya teh diri urang teh ka Allah gitu. Janten sabada urang ikhtiar mayunanana urang pasrah ka Allah kalayan tawakal yen naon anu tumiba ka diri urang teh ieu anging ti Allah Subhanahu wa taala gitu. Bu janten ngucapkeun innalillahi teh sanes wungkul upami aya anu pupus. Urang akan anu pupus innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Misalna ibu aya rerencangan ibu nikah ya, nikah kasih A padahal keur baheula keur zaman kerja nikahna eta si A teh dipikang nyewa pisan ku istri nu nikahna teh ya. Ditaras rerencangan teh nah amane bet kawin jeung si A. Tuh yang atuh dah ieu teh da ayeuna mah jadi cinta berat semakin teh ya. Tah. Bu lamun kajantenan model kitu urang ulah ngawaleun da ayeuna mah janten cinta berat innalillahi wa inna ilaihi raji'un takdir Allah pangintennya abdi janten resep ka anjeunna gitu. Tah model kitu Bu nya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciri jalmi anu sok ngawangsulkeun segala rupa kepada Allah Bu nalika dirina diuji ku kasenangan sami Bu anjeunna diuji ku kasenangan ibu meuni resep ih gaduh putra teh nya kasep nya pinter nya bageur tah ibu kumaha ibu kumaha ngawaleurna Manja atuh da api indungna pinter wadi gitu. Jasa abi kuno ayeuna ge. Tah eta teh lepat Bu. Tapi upami ibu kenging kasuksesan, ibu ngucapkeun alhamdulillah abdi mah naon atuh da eta mah ibu angin ikhtiar abdi mah. Alhamdulillah pun anak tiasa janten samodel kitu. Janten kita mengembalikan kepada Allah. Atanapi ibu diuji ku caroge anu misalnya kasep atanapi bageur terus beunghar cepat kan ibu teh ibu meuni resep boga salaki teh nya bageur nya beunghar nya soleh tah ibu ulah moron atuh da abi mah yeuh ti memeh kawin ka maneh-maneh rajin saum Senin Kamis tuluy teh tahajud tah otak pantes ku Allah dipapadeun model kitu tah eta ge tepat Bu. Tapi alhamdulillah eta kanikmatan ti Allah anu abdi teu nyangki-nyangki abdi mah atuh apa da abdi mah teu gaduh nanaon abdi mah mung tiasa ikhtiar sadayana ge kersaning Allah gitu tah eta nya Bu janten mengembalikan segala sesuatunya kepada Allah. Salajengna ulaika alaihim shalawatu mir rabbihim wa rahmah. Maka bagi mereka salawat atanapi ampunan dan rahmat dari Allah. Upami urang dina sagala ruping mengembalikan kepada Allah boh nalika kenging kanikmatan atanapi kenging ujian urang kembalikan ke Allah maka saur Allah ulaika alaihimu sholawatu mir rabbihim wa rahmah maka aranjeuna bakal kenging ampunan sareng rahmat ti Allah gitu. Wa ulaika humul muhtadun serta aranjeuna bakal kenging hidayah. Namun urang tos kenging rahmat sareng sholawat sareng rahmat ti Allah, urang salamina bakal aya dina hidayah, aya dina bimbingan Allah Subhanahu wa taala.
ngan hiji syaratna naon Bu? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lamun urang teu mengembalikan segala sesuatu ka Allah, maka urang kalebet jalmi anu takabur, jalmi anu sombong. Teta Bu, nu kahiji, upami urang mengakui bahwa hidup ini bukan milik kita, kembalikan sanes kantana ka Allah gitu. Nyatanya pun nu kahiji. Terus nu kadua, meyakini segala sesuatu itu ada kuasa Allah. Ya, sakuma di dalam Quran surat Al-Qasas ayat 68. Wa rabbuka yahluqu ma yasha'u wa yakhtar. Maka lahumul khiyaratu subhanallah wa ta'ala amma yusyrikun. Dan Tuhanmu menciptakan dan memilih apa yang Dia kehendaki bagi mereka manusia, tidak ada pilihan. Maha suci Allah dan maha tinggi Dia dari apa yang mereka persekutukan. Di dia Bu, Allah menyatakan Allah yang sudah menciptakan segala sesuatu dan Allah yang sudah menentukannya. Macam kia Bu, Ibu upami urang sadayana gagaduhan sepuhnya Bu, gaduh rama, gaduh ibu. Upami ibu atanapi rama urang kaluar tina kebiasaan atanapi termasuk jalmi-jalmi anu nyeleneh lah gitunya. Poma ibu-ibu ulah menghujat kanu janten sepuh ibu. Misalnya bapak orang pencuri, orang ulah ya Allah, naha abi teh bet dilahirkeun ti bapak seorang pencuri, naha abi teh bet boga indung teh bet WTS, misalna ya. Di dia Allah ngaluarkeun urang ti eta ibu rama urang parantos janten pilihanana takdirna gitu. Urang ulah sok hayang berontak gitunya, anggur kurang benahi eta orang tua urang sangkan janten jalmi anu leres. Eta contoh nu kahiji. Jadi kita jangan pernah menggugat orang tua kita karena kita lahir bukan karena kehendak orang tua kita ya, tapi karena kehendak Allah. Terus contoh nu kadua Bu, ibu orang Indonesia nya kaseseueurana ngagaduhan kulit warna sawo matang tanapi sawo buruk. Sawo matang, tapi aya Bu nu sawo buruk orang mana? Irian ya, Papua eta sawo buruk. Tah eta oge sami Bu, urang ulah wah satakar kebak make sagala rupa krim jeung sajabana hayang bodas gitu ya. Kenapa? Karena itu sudah takdir Allah. Kita berkulit gelap, kita berkulit putih, itu sudah takdir Allah. Peryogi kaweningan Bu, upami orang ngagaduhan kulit anu gelap, Allah parantos mapalin ka urang semacam non teh penghalang matahari teh screen kan? Sunscreen atau napi sunblock atau napi sunscreen. Ieu kabuktosan Bu, jalmi anu kulitna bodas eta rentan terkena penyakit kanker kulit. Tapi jalmi anu kulitna hideung sawo matang gitu ya. Eta jarang-jarang Bu anu kena ku penyakit kulit atau napi kanker kulit. Matak Bu orang barat kan barulenya, manehna sok ngahaja maroyan lantaran bisi kena ku kanker gitu. Jadi hideung bodasna kulit urang beureum ungu jeung sajadina tidak usah kita gugat, tidak usah kita protes, karena eta tos takdir ti Allah. Allah tidak menciptakan sesuatu pasti dengan memberi kelebihan dan kekurangannya.
anu bodas ih resep ni limit gitunya orang teresep nya teh bersih tapi kekuranganna dia rentan terkena kanker. Nu hideung ledrok tapi Allah memberikan sunblock atau napi sunscreen, dia akan agak tebih tina penyakit kanker. Jadi Allah menciptakan segala sesuatu pasti punya kelebihan, punya kekurangan. Allah memberikan sesuatu untuk penjaganya kepada ciptaannya. Etabu. Jadi Allah yang memilih atau Allah yang menentukannya. Maka lahumul khiyarah. Kalian manusia tidak bisa milih. Gusti abi teh hoyong kulit bodas, padahal urang geus gede kieu misalnya. Moal tiasa berubahnya, Bu. Moal tiasa berubah kitu we. Tah, kumaha kaitana sareng ayat anu marentahkeun yen manusia harus berikhtiar. Manusia harus berikhtiar. Di dia seolah-olah manusia teu tiasa ikhtiar. Bertentangan teu, Bu? Dina ayat ieu wa maka lahumul khiyarah. Manusia tidak bisa, tidak ada pilihan bagi manusia. Dalam ayat lain orang diperintahkan sangkan orang ikhtiar. Kumaha maksudna, Pak? Iya, dina ayat ieu mah dicontohkeunana model orang lahir ti orang tuana saha orang jadi anak kita memiliki kulit yang bagaimana gitunya eta mah teu tiasa diikhtiaran. Tiba-tiba orang ngaca kana kaca, nah irung teh meni rata. Nah orang irung teh meni rata eta ge sami Bu anu teu tiasa diikhtiaran ya. Walaupun sekarang banyak yang oplas ya itu iya. Jadi tepuguh bentuk ya Bu. Jarang-jarang anu berhasil oplas itu ya. Jadi pas urang ngaca nah ieu teh irung teh berterata atawa nah irung teh meni gede-gede tingkil nurun ka saeu tah eta ge sami teu tiasa diikhtiaran. Tapi anu urang dipiwarang ikhtiar manakala kita ingin menjadi orang soleh. Biasa diikhtiaran, Bu? Biasa. Ingin menjadi orang yang baik, ingin menjadi orang yang pintar, eta biasa diikhtiaran. Janten orang kedah tiasa ngabedakeun mana anu teu tiasa diikhtiaran, mana anu kedah diikhtiaran. Janten teu bertolak belakang. Lantaran aya dua perkara nu hiji tiasa diikhtiaran, nu hiji kedah teu tiasa diikhtiaran gitu. Nah, kumargi kitu Subhanallah wa ta'ala amma yusyrikun, maha suci Allah dan maha tinggi dia dari apa yang mereka persekutukan. Ketika kita berikhtiar ya, jangan sampai kita mengambil jalan kemusyrikan. Ari nu oplas musyrik teh? Musyrik, Bu. Musyrik, Bu. Tidak menerima takdir dari Allah ya. Punten karena oplas. Walaupun alasannya dia mah demi kesehatan. Ya, aya nu kitu, Bu. Ieu mah demi kesehatan senayeuna si eta geuning si saha? Ricis. Dia senada sinus namanya sinus, jadi dioperasi walaupun alasannya kesehatan tetap saja ya musyrik eta teh. Sementara di dia subhanallah wa ta'ala amma yusyrikun, maha suci Allah dan maha tinggi dari apa yang mereka persekutukan. Eta Bu nu kadua. Jadi dina naon bae anu ku urang dilakukeun, naon bae anu aya dina diri urang, pasti disitulah ada takdir Allah, ada kuasa Allah. Model Bu, suatu hari kita bepergian ya ke tempat yang jauh, misalnya ke kota lain. Tiba-tiba kita bertemu dengan orang dieu gitunya. Pas di ditu Ibu nyarios kumaha?
lepas. Kedahan ada senan, Bu? Alhamdulillah, qadarullah orang pependak di tidak ada sesuatu yang kebetulan. Eta Bu inti namanya. Jadi tidak ada sesuatu yang kebetulan terjadi. Pasti semuanya sudah atas kehendak Allah. Eta peryogi diyakini nya Bu. Pami orang masih percaya karena kebetulan eta termasuk yang kufur ya, termasuk orang yang kufur atau nabi musyrik. Jadi orang kedah meyakini bahwa segala sesuatu terjadi atas kehendak Allah. Upami orang tos dugi ka lebah dinya Bu akidah orang yang segala sesuatu terjadi atas kehendak Allah, bagus. Berarti akidah orang tos kieu. Ya. Eta Bu anu kadua, janten nu kahiji naon tadi teh? Mengembalikan semua hanya kepada Allah. Nuka dua, meyakini segala sesuatu itu ada kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita yakin bahwa hidup ini bukan milik kita. Yang ketiga, hadirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam jiwa kita. Quran surat Al-Ahzab, Al-Ahzab ayat 41-42. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihu bukratan wa asila. Wahai orang-orang yang beriman, ingatlah kepada Allah dengan mengingat namanya sebanyak-banyaknya dan bertasbihlah kepadanya pada waktu pagi dan petang. Di dia wasabbihu bukratan wa asila. Bertasbihlah kepada Allah pada waktu pagi dan petang. Artinya kita harus senantiasa berzikir kepada Allah sepanjang 24 jam ya. Aya kan doa pagi, doa petang ya. Urang baca doa-doa eta. Kumaha cara menerapkan bahwa Allah itu hadir senantiasa dalam diri kita. Ibu, upami ibu bade kulem. Urang ngaos naon Bu? Maca naon lamun bade kulem? Bade nu panjang, bade nu pondok. Bade nu panjang. Allahumma aslamtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu sahri ilaika rabbatan wa rahmatan ilaika la malja'a minka illa ilaika. Allahumma amantu bi kitabika alladzi anzalta wa nabiyyika alladzi arsalta bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sabada ngaos eta dilajengan tadi Bu Quran surat Al-Baqarah 284 deukeun ka 280 genep. Eta anjuran ti Rasulullah ya. Sabada maca doa bade kulem terus maca trikul terus dilajen ku surat anu Al-Baqarah 284 deukeun ka 285. Sigana urang mah cacan terbiasanya Bu panjangnya ayatnya, tapi upami ku urang dibiasakeun unggal dinten wios bari maca we heula. Lami kalami urang bakal hafal. Urang mah biasana barang dug teh bismika Allah langsung kerek gitu ibu manya. Jarang-jarang anu maca Quran surat Al-Baqarah gitu. Nah bade kulam urang maca doa eta kan menghadirkan ya Bu. Bismika Allahumma ahya wa amut. Dengan namamu ya Allah aku hidup dan aku mati. Dengan menyebut namamu ya Allah. Atau nabi Allahumma aslamtu dan seterusnya. Bugah kulam Bu? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah. Orang nyebat nama Allah. Terus ibu teh gede-gede KWC kajamban. Maca deui Pak. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'isi. Terus Bu, Allah kita sebut dalam kehidupan kita sehari-hari. Bade tuang bismillah. Terus bada tuang alhamdulillah. Keluar ti bumi, ibu namanya ngadoa teh? Nah, bismillahirrahmanirrahim Allah ya. Naik kendaraan bismillah. Pokoknya kita tidak luput dari yang namanya doa. Itulah
kita sudah menghadirkan Allah Subhanahu wa taala di dalam jiwa kita. Mudah-mudahan kebiasaan-kebiasaan seperti itu terus kita laksanakan ya. Kita laksanakan sehingga kita bisa menghadirkan Allah dalam kehidupan gitu. Eta Bu, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Nu kaopat, selalu ridho dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Quran surat At-Taubah ayat 59. Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayu'tinallahu min fadlihi wa rasuluhu inna ilallahi raghibun. Dan sekiranya mereka benar-benar ridho dengan apa yang diberikan kepada mereka oleh Allah dan Rasulnya, dan berkata, cukuplah Allah bagi kami, Allah dan Rasulnya akan memberikan kepada kami sebagian dari karunia-Nya. Sesungguhnya kami orang-orang yang berharap kepada Allah. Jadi naon sebat ridho teh Bu? Nu disebat ridho naon? Kelapangan hati menerima ketentuan Allah ketika harapan tidak sesuai dengan kenyataan. Etanya kelapangan hati menerima ketentuan Allah ketika harapan tidak sesuai dengan kenyataan. Manusia itu dituntut untuk senantiasa berharap Bu. Dia harus punya harapan, namun tegaduh harapan itu rek naon ya Bu manusia gitu ya. Punya harapan, punya tujuan, punya cita-cita, itulah manusia hidup. Nutos begitu mah nutos maut. Selama kita hidup harus punya harapan, harus punya tujuan, harus punya cita-cita. Tapi kita harus siap-siap. Suatu saat harapan kita tidak akan sesuai dengan kenyataan. Osok Bu? Banyak sering ya. Simkuring emot kapungkur Bu nuju gadis nuju sakola. Oh, undangan kabeh dikumpulkan Bu, undangan sarare tirareca nu nikah ti payun kumpulkeun keur contoh. Ari pas nikah geus dikumpulkeun teh nu ieu cek raka teh. Geus tong mikiran eta ku akang we. Didamelkeun Bu undangan teh yang sederhana. Nah, dan kayaknya diparicen. Ya Allah, mehandeueun nya Bu menang ngumpulkeun sabaraha tahun jadi laksanakeun gitu. Nah, ketika kita mendapati hal seperti itu, kita harus siap menerima. Kita harus siap menerima. Itulah yang disebut ridho. Ibu dipaparin caroge nu beunghar, anu kaya, anu bager, anu soleh. Perlu ridho tuh Bu? Kasep, beunghar, soleh, bager. Perlu ridho tuh Bu? Teu perlu kitu mah ya. Tapi lamun sabalikna, ibu dipaparin caroge teh anu sabalikna lah. Nah, tidak sesuai dengan harapan. Didinya orang peryogi ridho ya. Jadi sesuatu harapan yang tidak sesuai dengan kenyataan. Orang berharap Bu ngagaduhan orang kali anu soleh, pinter, bager, beradab. Tapi tiba-tiba anak kita dia sudah sekolah tinggi Bu, bahkan pada usia 30 tahun dia sudah S3 doktor. Tiba-tiba kita nyarek ka anjeunna. Kumaha jawabanna Bu? Mama ada terang dah, mama teu sakola, abi atuh nutus doktor. Nah, nyarios model kitu Bu, nyelokit kana hate urang. Dia orang pintar, orang yang sudah sekolahnya sampai S3, tapi bahasana sapertos kitu. Kita sakit hati, ya Allah, siga kieu budak abdi teh geuning, pinter-pinter teh. Nah, ya. Itulah kita harus ridho, ya. Menerima kenyataan harapan tidak sesuai dengan kenyataan. Nah, di dia walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah
upami urang tos ridho, maka kecap anu baris keluar ti diri urang iwalti hasbunallah, cukup Allah bagi kita. Jadi urang nanti karena naon anu teu sesuai sareng harapan, terus urang ngawangsulkeun ka Allah, cekap Allah. Jadi maksudnya kieu, lamun urang geus ridho ka Allah, naon bae anu bakal kajadian urang tidak akan peduli, karena kita hanya berharap kepada Allah gitu. Eta bu puncak akidah ya. Jadi keridhoan, kita menerima apapun yang terjadi, kita pasrahkan kepada Allah. Yang penting Allah suka gitu ya. Yang penting Allah ridho, maka kita akan menerimanya. Sapertos kisah Nabi Ibrahim nalika mencit Nabi Ismail. Ia dua orang yang ridho. Kata Nabi Ibrahim, jang anjeun rek dipencit ku bapa. Teu naon ceuk Ismail, mangga bapa upami eta parentah Allah abdi nampi. Nah, bahasa ieu bahasa keridhoan yang mengembalikannya kepada Allah. Maka oleh Allah diganti, kata Allah, cukup Nabi Ibrahim, aku sudah melihat ketaatanmu, maka gantilah Ismail dengan kibash, dengan domba. Dugi sapertos kitu bu karidoan urang teh kedah sapertos Nabi Ibrahim sareng Nabi Ismail. Hasbunallah sayu'tinallahu wa min fadlihi wa rasuluhu. Namun urang tos ridho ka Allah, maka Allah bakal maparinan ka urang tina fadli, kelebihan atanapi tina karuniana, wa rasuluhu sareng rasulna. Inna ilallahi raghibun, dan sesungguhnya kami orang-orang yang berharap hanya kepada Allah gitu. Jadi upami urang tos ridho ka Allah, ulah sok ngarep-ngarep tinulian. Kita jangan berharap kepada manusia, kita jangan berharap kepada makhluk yang lainnya. Kalau kita sudah ridho kepada Allah, karena hanya kepada Allah lah kita meminta, dari Allah lah kita akan diberi ya. Lantaran Allah anu maha tadi teh lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Sadana ge milik Allah. Urang kedah wangsul deui nyungkeun kalau ngapi milikna gitu nya. Ulah nyungkeun kana teu gaduheun. Allah maha kaya, Allah maha segala rutina. Eta bu anu kaopat, anu terakhir hanya meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Quran surat Al-Baqarah ayat 186. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu Muhammad tentang aku, maka sesungguhnya aku dekat. Aku kabulkan permohonan orang yang berdoa apabila dia berdoa kepadaku. Hendaklah mereka itu memenuhi perintahku dan beriman kepadaku agar mereka memperoleh kebenaran. Jadi numutkeun ayat ieu bu, bahwa kita meminta hanya kepada Allah. Syarat ngadoa kumaha bu? Syarat ngadoa atanapi syarat dikabulkannya doa, lamun urang nyungkeun ibu teu nyungkeun teu naon bakal dikabulkeun moal ku Allah. Jadi urang di surah Allah, ujibu da'watad da'i, aku akan mengabulkan orang yang berdoa apabila dia berdoa kepadaku. Nu teu ngadoa mah moal dikabulkeun ya. Jadi kita harus meminta. Allah itu senang sering diminta bu, beda jeung manusanya. Manusia sekali dua kali masihan, tilu kali apa tadi gerem ya. Kalau Allah tambah sering diminta, tambah senang gitu ya. Mata di dia anu tara ngadoa mah tong ngarep-ngarep dipaparin ku Allah gitu ya. Namun urang hoyong dipaparin ku Allah, urang kedah kerep ngadoa ka Allah. Tah ari ngadoa bu, urang ulah sok nyela atanapi ngahina ka jalmi nu ngadoa.
ari ngadoa mah gumantung kaperluan nu ngadoa. Urang anggap sepele model kieu Bu. Ada seorang ibu ketika tawaf di Mekah, dia ngagorowok ngadoa, ya Allah beri aku keturunan, ya Allah beri aku keturunan. Cek urang gigireunana, urang tos gaduh budak 7. Urang nyadas kumaha? Ih, uyuhan hayang diberi keturunan. Itu tidak moal sesuai. Kanggo anjeunna mah memang karena belum punya satu pun keturunan dia berdoa sangka diberi keturunan. Urang atas gaduh 7. Ya mojo pernah kurang minta deui hayang ka 8 ke 10 gitu ya. Nah, makanya doa itu tergantung kepada orang yang memintanya. Atanapi dina salah serius hadis kan terus diuningakeun. Ada salah seorang sahabat Rasul yang berdoa. Berdoa kumaha Bu? Ya Allah beri aku sendal. Karena sendal ini sisirangna. Kadang ku sahabat nu sanesna manya ka Allah minta sendal. Terus lapor si sahabat nu kadua teh ka Rasulullah, Rasulullah manya si fulan minta sendal ka Allah. Sa Rasulullah kan bae tong sabiganggeureukeun ya. Allah mah maha Allah mah seneng lamun aya anu nyungkeun gitu. Jadi ulah sok ngageungeureuhkeun kanu ngadoa. Rek kumaha we rek minta naon sesuai ke kebutuhan gitu ya. Tah terus Rasulullah antep we. Kan we da Allah mah maha uninga gitu. Tah mata urang oge Bu nyungkeun teh mung ka Allah. Ya, ulah kanu sanesna. Urang hoyong beunghar sok ngadoa ka Allah, tapi kerah bari ikhtiar. Ulah hayang beunghar ngadoa ngadedekluk dina luhur sajadah teu ingkah tina sajadah rek iraha beunghar ya. Urang hayang pinter ku uleun cicingna di bumi tara luang riung di kararieu iraha rek pinterna nya. Janten doa itu aya ieu teh geuning duit Bu. Doa, ikhtiar, tawakal eta tilu kecap anu senantiasa bergandengan. Duit, doa, ikhtiar, tawakal. Urang ngadoa ka Allah bari dilajengkeun ku ikhtiar terus tawakal ka Allah. Ulah siga sahabat Rasulullah nalika bade salat berjamaah mawa onta bur le diaburkeun. Tuluy ngiring salat berjamaah sareng Rasulullah. Terus beres salat berjamaah neangan onta ka mana si onta kabur. Sa Rasulullah nah hari anjeun teu yang enak ari anjeun bet ngencakeun si onta. Ceuk jawabanana abdi tos tawakal ka Allah cenah. Jadi ceuk Rasul salah lain kitu nu tawakal mah. Ikhtiar heula, cang-cang heula eta onta dina tihang. Kakarang anjeun tawakal ka Allah. Tah kitu Bu, janten hanya meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada sang pemilik segala sesuatu yang memberikan segala sesuatu kepada makhluknya. Upami orang tos ngalaksanakeun 5 anu nembe berarti orang tos yakin yen kahirupan orang teh sanes anu urang. Tapi lamun orang masih merasa memiliki, berarti kita belum menyatakan hidup kita bukan milik kita. Sakitu Bu, atas cekapnya. Sakitu Ibu anu tiasa kapihatur, mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna. Oge mangga sasarengan urang ngalaksanakeun naon anu nembe didugikeun 5 perkara nu kahiji ulihan deui mengembalikan semua hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua meyakini segala sesuatu itu ada kuasa atau takdir Allah Subhanahu wa taala. Nu katilu hadirkan Allah Subhanahu wa taala dalam jiwa kita. Kaopat selalu ridho dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kelima hanya meminta kepada Allah Subhanahu wa taala saja. Mudah-mudahan dengan melaksanakan 5 perkara ini kita termasuk orang yang yakin bahwa hidup kita bukan milik kita. Di dalam kehidupan ini tidak ada yang abadi. Sakitu kira lakunan dan dihapunten. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.